sega ni qai veirogoca na domoqu. Butubutu i madrali ko lai sikalutu. Sa tawa na matamu lai yadi. Au sa tatau, au vuluvulu meu sa suka lesu. Mosini yalo kei na tagi, au sa rui kavoro. Vuka noqu lulu, noqu dreu loloma yani. Tagi maucia, moce yani. Tagi maucia, moce yani. Tagi maucia, moce yani. Viti FM, e kamica qai kaci. Spice it up, oh spice it up, oh spice it up, oh spice it up. Spice it up kei na Josky's Brew with ginger ka vou. E caka ga e Viti ena Fijian cane spirit kei na ginger ka tubu ga e Viti. E sa tu tale ga ena 330 ml cans. Marautaka vakavuku. Me dra ga ni yabaki 18 lako cake. Na Josky's Brew with ginger ka vou. Spice it up. Na rawa ka e sega ni dau yaco vakarawarawa, e sukusukura na kena gaunisala. O na cici vakabalavu ka mo na kakua sara ni soro. Ke o vinakata me mamada na nomu veitosoyaki e gaunisala, vakayagataka na Mobil Extra Diesel se Extra Unleaded. E kauti iko vakayawa ka maroroya na nomu tolili. Toso vata kei Mobil Extra Diesel kei na Extra Unleaded. New music, new music. Brand new music right now. Viti FM, Sere Vou. E kauta yani vei kemuni o Josky's Brew with Ginger. Ia sa dina sara ena Viti FM 92.2 FM e kamica qai kaci tu ga dua tale na siga ka dau nanama kina vuku ni Sere Vou mai na veisiga Moniti ka yacova na siga Vakaraubuka. Ia e dua eda na rogoca tiko ena bogi vinaka edaidai ka au vakabauta ni sa na rogoca tale beka ga ia ena kena italanoa. Sa i koya oqo na kena italanoa me baleta na Sere Vou eda rogoca tiko yani ena bogi vinaka nikua. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni na sarasara live tale tu ga mai na neitou Viti FM Facebook page. Na vakalevu na vuku ni nomuni veisemati tale tu ga mai ena vuku ni parokaramu sponsor taka na Bounty Taste the Spirit of Fiji. Sa i koya oqori na kena veitokonitaki tiko na noda parokaramu oqo, sa i koya na Sere Vou. Vei Bernadette Sasani Cagi, bula vinaka. Kalougata tale tu ga na vuku ni qaravi itavi ena bogi edaidai vei kemuni taucoko sara tale ga, vakabibi vei kemudou. Ka vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou kece sara tale ga na lewe ni vuvale dou veisemati sara tu mai qori mai Cautata, vei Powasa Qalo Kivuya. Bula vinaka vei kemudou na wekada dou veisemati mai qori mai Lautoka, vaka kina vei Malumu Ana, bula vinaka. Ka veisemati sara tiko mai eratou na lewe ni vuvale oqo ena Beqa Yanuca Secondary School compound, dou sa bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena bogi vinaka edaidai. Ia ena vuku tale tu ga ni noda Sere Vou ka da na rogoca tiko yani ena na aua oqo ka da dau nanamaki tiko kina ni sivi na 8 ena 15 na miniti. Na noda Sere Vou oqo na ka ratou lagata na matasere na Paradise Roots. Ka na yaca ni sere oqo na Dau Vakavuqa, ka na kena composer Seteo Tui Maivuya, ka na kena producer tale ga o Seru Tawake, ka katoni na volau ni veiqaravi ni Rose Studio mai Niusiladi. Vaka kina na kena mastering o Ratu Joe Tabakaucoro, ka ratou lagata se na kena domotaka tiko ena vuku ni sere ka me lagati oqo na Dau Vakavuqa, sa i Tomu Natera, Benjamin Amori kei Tawake Jackson. Na yaca ni sere oqo na Dau Vakavuqa, me vaka ni o sa cavuta oti ni a ratou mai lagata na matasere na Paradise Roots. Ia na italanoa ni sere vaqo, vatoka oqo na italanoa ni sere. Na draki ni bula oqo era dau lako curuma vakalevu na gone yalewa se marama ena noda vanua. Ka gauna e bucini kina na veitalanoa, e kamikamica sara na loloma, e wasea o tagane veiyalewa se o cauravou vei vua na goneyalewa, sa mani yaco sara kina na vau ni balavu toka mai na nodrau veitalanoa, sa mau na veiwasaki, sa mani yaco sara kina na vau ena loma ni vuvale, ka mani rau mai veiwatini, sa ra tadu tale ga mai kina na isolisoli, se o ira na luveda, sa qai vaka me veisau vakasauri na loloma ko dau vakaraitaka tu i liu, se sa tekivu me sa se yavu yani vakamalua. E sa i koya tiko qori na balebale tiko ni sere ya na Dau Vakavuqa. Kevaka o na rogoca vakamalua na qaqana, e baleta sara tiko ga na draki ni bula era dau lako curuma tiko vakalevu o ira na goneyalewa se marama ena noda vanua. Ia na sere qo e a qai buli ga me ra bau vakaivotavota kina o ira kece na lako curuma mai, vei ira cauravou kei na goneyalewa era lako curuma mai, se o ira era lako curuma tiko na bula oqo ena gauna sara ga oqo. Vei kemuni taucoko sara na wekada kau ni veisemati toka mai, rogoca vakamalua na qaqana, me vaka wale ga ni kena italanoa tiko ga na tekivu buci yani kina na veitalanoa, na kena kamikamica toka, na da dau volaivola se da dau message toka na FB se vei na talevoni, ka vaka tale ga kina vuku ni nomudrau veiwasei toka na loloma qori, mani yaco sara kina me drau mani vau, ka drau mai bucina kina e dua na vuvale, ka ra tadu tale ga mai kina o ira na isolisoli, ka sa mai tu na loma ni vuvale, qai yaco tale ga e dua na veiveisau, se sa mani yaco so na veisau na loma ni vuvale, ka ko na itovo, ko na ivakarau ko dau vakarautaki tu i liu, sa vaka me sa veisau, sa tekivu me se yavu tale ga yani vakamalua na iloloma ko drau veiwaseitaka qori ena imatai ni gauna. Ia, qo na kena ibalebale ka ratou lagata tiko vei keda na matasere qo na Paradise Roots. Totoka vakaoti ena vuku ni talanoa ni sere qo ka yaca ni sere tiko na Dau Vakavuqa. Vei kemuni taucoko sara tale ga na goneyalewa kei na cauravou, vei kemuni na turaga kei na marama kau ni a lako curuma oti tale ga mai na mataqali draki ni bula oqo, ka vaka tale ga kina vei kemuni na draki, kau ni lako curuma tiko na draki ni bula oqo ena gauna oqo. Na sere oqo sa votai tu yani kina vei kemuni taucoko sara. Ka vaka tale ga kina vei kemuni tale ga na wekada ni sa bula tale ga mai qori ena live stream, vei Waisa Qaibau, vaka kina vei kemudou kece na lewe ni vuvale dou veisemata mai qori na Qere Savusavu, Kathy Tako, bula vinaka, ka ratou veisemata sara tiko mai Kali Place Tacirua, dou bula vinaka. Ka vaka tale ga kina vei JC Tale, vei Sobi D, Wairua, Wairua na gone ni colo, Naitasiri Sakarai Vuvudela kei Anoa Radaubale, Tui Masala Junior, bula nako mataqali, vaka kina vei Sevuloni, bula vinaka vei kemudou na veiwekani dou veisemata mai qori Vutuni mai Ba. Ka vaka tale ga kina vei Saula Naya Vakacavu, bula re, Losalini Valeca, bula vinaka vei kemudou na veiwekani dou veisemata mai qori mai Delainavesi mai Lami, kei vaka kina vei Litia Delai, bula vinaka mai Vakabale Navua, Sobi D, mai Matasenitoa Kalabu, Jone Koto, Meme Ura, Ciu kei Kobi, dou sa bula vinaka vei Akosita, vei kemudou na veiwekani dou veisemata mai qori mai Nukuloa mai Ba, Maluma Ana, na vakalevu na vuku ni dou veisemata tale tu ga mai na Beqa Yanuca Secondary School compound. Sa veinanumi tu yani vei kemuni taucoko sara, sere tale ga qo ni sa votai tu yani kina vakabibi vei kemuni na wekada ni veisemata tale tu ga mai qori ena live stream. Dau vakavuqa, ko dau vakayacolomamu voli. Se cavucavu sara mada, e vuna mo vaka kina oqo. Au vosota galu voli, kuna na luvedaru ka ni se lala. Ko vakawaleni au, au mai bikai. Nomu loloma sa se yavu mai. Tekivu Au dau gadreva mo voleka vei au. Ni ko noqu nomuni, se ko vei tale beka me tu. Meu na ravi nuidei kina, vaka na imatai ni gauna o daru mai vau. Veisaumata ni cagi, o bilira ki au. Loma sa seavu mai, tekivu me yali na nomu kauwai. Se cava noqu cala meu sotava kina oqo, nei na mosi ni nomu itovo. Ko a mai tubeta mua na vosa veivakamenemene. Au sauma ena io ni domoni iko dina ga. Sega sara niu kidava ni roro mai na siga, roro kaya mai na kena ca. Na nomu daulomani yali kece ga. Loma sa seavu mai, tekivu me yali na nomu kauwai. Se cava noqu cala meu sotava kina oqo, nei na mosi ni nomu itovo. Nei na mosi ni nomu itovo. Nei na mosi ni nomu itovo. Nei na mosi. Dua tale mada e Viti FM, kamica qai kaci. Vakaramadrua na ivole ni vanua. Na ivole ni vanua. Vakaramadrua na ivole ni vanua. Na ivole ni vanua. Keitou Kalou, keitou vanua, keitou vuvale, keitou na maroroi, maroroi na kena bai, maroroi na kena bai, raitu mai keitou na cevuraka na kemu bai. Keitou Kalou, keitou vanua, keitou vuvale, keitou na maroroi, maroroi na kena bai, maroroi na kena bai, raitu mai keitou na cevuraka na kemu bai. We fight until we can't fight no more. I said early, no, we ain't gonna stop. We fight to the death, we stand the ground. Keitou Kalou, keitou vanua. Your nation calls for you to serve. This is your calling. You march forward. Integrity, discipline, mind over matter. Mind and body. Vakaramadrua na ivole ni vanua. Na ivole ni vanua. Vakaramadrua na ivole ni vanua. Na ivole ni vanua. Rua ni Viti me ravuravu, rua ni Viti me ravuravu, Tabusoro, Tabusoro, Tabusoro. vanua, sa caka mai kina na neitou ivukevuke. Tudei me loma ni tou na cakacaka vata, vakabauta ni tou na rawata. So, all we can be strong. We classified. What is yours? Stand your ground. We are the Drua. To the world. Vakarau na ivole ni vanua. Ivole ni vanua. Vakarau na ivole ni vanua. Ivole ni vanua. Ivudrau, e re tale mada e dua mu va aqi temu. Viti FM, kamica qai kaci. Sa i ko wale ga, sega tiko ni macala. Ni sa rui vosa tiko ga e dela ni lokuyara. Ni beka.